Hosea bung 8. Israel milim biakna leh gawtna. Na gamah pengkul bulh in, muvanlai bangin Toupa inkote dou dingin a hong hi. Ka thukhun tungah a talek ua, ka dan ah a talek ziak un ka Pathian kou Israel in ka hon thei uh, chiin kei lamah a kikou khe ding uhi. Israel in a hoih a nawl khin a, melma in amah a delh ding hi. Kumpipate a kitungkhia ua, himahleh kei thu in bel ahi kei. Heutute a bawl ua, ken ka thei kei. Satkhiak a a om theihna ding un a dangka uleh a dangkaeng un milimte a bawl uhi. Aw Samaria, na bawngnou milim in hon satkhe ta, amaute tungah ka hehna a sou. Poi khoih lou a bangtan om zou ding uh ahia? Bawngnou milim Israel akipanin ahi a, nasem mite a bawlkhiak uh ahi, huai Pathian ahi kei ahi. Samaria bawngnou milim a kitamzan ding hi. Huih a tuh ua, pingpei a at ua, buh leh bal ding lai a nei kei, a vui in an a suah kei hi. Huchi ahihleh suah hen, a suah kei, a suah hen, mikhualten a nawmvalh khin ding uhi. Israel nawmvalh in a om, kipahna omlouhna bel bangin, tuin namte lakah a om hi uhi. Gamsa biltung tang om bangin Assuria zuanin a paitou uhi. Ephraim in it mite a guai ta hi. Ahi, namte lakah kizuak mahle uh, amaute ka kaikhawm ding. A heutute kumpipa dangte puakgik ziakin a lungkham ding uhi. Khial dinga Ephraim in maitam a punsak ziakin amah adingin maitam khelhna ding ahi. Amah adingin ka dante 10,000 in gelh mahleng thillamdang banga simin a om uhi. Ka thillatte kithoihna thu ahihleh sa in a kithoih ua a ne uh, himahleh Toupan huaite a sang kei hi. Tuin a ginatlouhna uh a thei gige dinga, a khelhna uh a veh ding. Aigupta ah a kik ding uhi. Israel in amah bawlpa a mangngilh a, mun sangte a lamta hi. Himahleh a khopite tungah mei ka sawl dinga, huaiah kulhpite a kangtum ding uhi.